manst að þú þarft að fara til pabba eins um helgina? Já. Ég sem ætlaði að panta pítsu á laugardaginn. Þú veist það allt í lagi og þú vilt ekki fara. Á svo bara að skilja mömmu sinni eftir alein alla helgina. Ertu alveg viss sem þú viljið fara til pabba eins? Nei, maður sleppa því. Já, auðvitað, ástin mín, bara alveg eins og þú vilt.